pasyal muna kami guys. Bili na kami pizza. Pasyal din para di naman mabagbagot si Carl. Yung dalawang anak ko. Carl. Red. Kasama pa namin si Red. Red. Si Red. Yan si Red. Oh. Ito yun, pag-gutom na ko. Gutom na ka? Bili muna kami pizza guys. Ha? Ako, mama, watermelon. Watermelon ni mo, Carl? Oh. Yan. Melon shake. Chocolate shake. Mango. Boko shake lang ako. Ha? Boko shake. Chocolate shake ba? Sa'yo mo, Carl? Watermelon mo? Watermelon mo? Doon lang daw kami sa ano guys, bakery. Simbahan. Oh, ganito daw yung bahay namin guys. Balang araw kuya. Gusto ko yan. Gusto mo yan, Carl? Pero naihalang. Gusto ko yan. Halang. Gusto mo yan, Carl? Halang. Ano sa mga guys? Tayo. Snack tayo guys. Say hi kuya. Hi. Sarap Carl. Snack tayo guys. May ice cream. Kuya. Tuluyang inabandona ni Hernani ang kanyang pamilya. Itinuring nitong sumpa ang kondisyon ng kanyang sarili. Kain mo tayo guys. Pizza. Pizza, Carl. Ano sa Peter pa nga? Pizza. Pizza pala si Carl. Tama si Carl. Pizza. Pizza 4? City. Ba? Lubos ni Carl yung ice cream. Carl? Kuya, pizza yung linantakan ni Kuya eh. Tanan. Tirahan mo ako, Carl. Ano nagtira ka na? Si Brayden, di mo tinirahan, Carl. Pizza ha. Carl, nagkakahalang, Carl. Oh. Hmm. Bili ko ice cream, Carl. Just log on to GMARegionalTV.com. Get updates from your first-hand source of regional news in your local language. Be the first to know all about the latest events. Sige na ba? Pinadalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Lutosan na naman ako ng pabili ng singkamas, guys. Ito guys, singkamas. Pinaglihian yung singkamas eh. Kainis ng asawa ko ah. Dinala namin guys, singkamas na naman guys. Kumain na pala sila ng ano guys. Singkamas. Sabi ni Carl, ang hang ma! Subo naman siya! Ang halang ma! Satisfy your needs on meat
cravings. The KFC Double Down. No buns, Kamas guys. all meat. Nagsuka. Enjoy it. Tangan mo suka. Kamu suka wa? Nalaw? Do you mind? Mabahabang usapan para dyan. Sandwich lang. Nanghang. May dumaan mga anghel. Ato butangin nagtubig. Parang Ito, ang ito, patak. Maghahalo ang perfume ko sa iba. Pangunaw nito sa mong kamot. Pangunaw. Din na down lang. Hindi nakahalo at iba so it stays pure and lasting. Grabe yung asawa ko guys. Oh. Perfume. You are so beautiful. Yung kamas na naman ang nilantakan. You down. You prove your perfume. Ah! Ang hanga. 35,000 piso halaga ng pera at cheque. Ang anghang guys. Ang anghang. Abangan na huli ka na Sobrang anghang pala, Carl. ni Bernadette Reyes. Kain ka pa, Carl. Kanin na Aba na sa pagpili ang babaeng ito sa tindahan ng Santos Sabon sa San Nicolas Dos. Ano si Carlo? Di Bulacan itong Webes. Nakunan din ang CCTV. Ang mga salarin. Nakatutok si Cedric Castillo. Agang paghapon, Carl. Manghang daw guys. Grabe yung asawa ko guys. Oh. Pinapawisan sa kakakain ng bisig kamas eh. Naman siya ng kasalukuyang mayor ng bayan. Tinagpangan ng biktima habang pauwi sa kanilang bahay kasama ang kanyang driver. Dinner ko na to guys. CCTV, nakitang dumaan ang SUV ni Marquez sa bahagi ng barangay. Boys lang. There's the boys na. Kalelo. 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 Kalelo Santana. Kalelo ha. Kalelo Santa. Kalelo. Kalelo. Wow, beautiful si Josephine guys. Pwede nag-singer. Twinkle, twinkle stars. Oh, twinkle twinkle gising be. Paano na yung patubang na? Babe, sing. Twinkle, Little star. Baby, wikal, wikal. twinkle, Twinkle, little star. Oh, McDonald's spa. Iya, iya, yo. Quack, quack, there. Ah, quack, quack, there. Ah. Ah. Iya, yo. Agay. Ilawak, kwak, dar. Quack, quack, agay. Agay. Iya, iya. Ba, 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 ba. Agay. Messing sa Breden. We will Rock you. rock you. Bikikan be, gitar. Song. Le, we will Breden. Go. Ikaw be. Be ako be. Ako ingon be. Go. 1, 2, 3, go. Go. Siya na kuya. Breden lang ah. We will rock you. Hoy. That's it. Tulog na pala yung tatlo guys. Dito na tulog si Josephine eh. Dito na muna siya matutulog. Si Brayden na. Nagkatawa pa. Ano nakakatawa, Brayden? Sarap siguro ng panaginip. Si Carmelo. Cute ng tatlo na tulog eh. Si Carl din. Tingnan yun. Carl. Tabi talaga siya sa mama niya eh.
Gising na si Breden, guys. Inom na ng Milo. Breden. Breden. Huh? Ay, ay. Yeah. Nih, kabe. Huh? Hi. Good morning. Yeah. Good morning, guys. No, be. Don't do that, dear Dan. Okay, Papa, be. Thank you. Yes, Ben. Drink na, be. Yung asawa ko, guys, kahit nasa bahay, lagi pa rin nakikilay. Nos ng maigi. Nasa bahay, kilay pa rin. Wala namang makikita niyan. Oh, si Carl, shampoo daw. Bigyan mo ng shampoo. Shampoo! Kuya, ayaw sa lagi ng cellphone kaya pa na napuno. Oh! Birthday. Dahil kami ng noodles, guys. Carl! Laban ito ko dahil Carl, nagmanok ko patsit dia, shampoo dag na ko. manghang yung sa kanya. Gahe, ay pagdaan ay. Bakit ka rin manok? Naupal magalan na yung manok. Okay, guys. Kain kami ni Carl ng ano, guys. Pancit canton na maanghang. Ano mga Carl? What's up, guys? Shoutout nga pala, guys, ni Robby Rolio from Caloocan. Hello. Hi, kuya. Hello. And Edna Riparip from Rome, Italy. Hi. And Pamela Ballesteros of Canada. Hello. And Marlouis Bibi Uput, Saudi Arabia. Hello. And Grace Gonson. Hello po. Hello. And Cathy Bopel from Canada. Hello. And Margie Kamangyan from San Diego. And Damig and De La Cruz from Ilocosur. Ako sabi. Yung dalawa. And Nings Makoyam from Australia. Ano na pala? Hello po. And Vicky Park from South Korea. And Alda from Singapore. Hello. And Margie Kamangyan from San Diego. Hi. And Lola Esther Pardo. Hello po, Lola. Hi. And Angel Nakila from Taiwan. And Lady Samar. Crystal Benas from Jordan. Hello. And Risa Strod from Alumno Cebu City. Hello, Ate Risa. And Tatskilia na dem. Thank you po. And Pilma Tibis from Chicago, USA. At kay Ate Ellen Paulino. Hello po, te. Hello. Thank you so much sa inyo, te. At kay Carmelo. Thank you so much, guys, sa panonood ng video namin. Ang asawa ko busy. Naglalaba pa eh. Dapat tayo guys kasi walang tubig bukas sa mama. Si Carl, nanggugulo na naman sa mga laruan. Walang katapusan ng panggugulo si Carl. Kahit po naglalaba eh, gabi na eh. Bukas na lang. Walang iagas bukas. Wala agas. Ano man? Dito nila. Kaya pala wala daw tubig bukas. Thanks for watching, guys, and don't forget to subscribe Camilo and Yassil's TV. Bye bye, Carl. Bye, guys. Go, Carl. Bye, Carl. Bye bye. Bye. Bye ba. Bye, guys. Bye.